Jeanne endormie. Elle dort, ses beaux yeux se rouvriront demain, et mon doigt qu'elle tient dans l'ombre emplit sa main. Moi, je lis, ayant soin que rien ne la réveille. Des journaux pieux, tous m'insultent. L'un conseille de mettre à Charenton quiconque lit mes vers, l'autre voue au bûcher mes ouvrages pervers. L'autre, dont une larme humecte les paupières, invite les passants à me jeter des pierres. Mes écrits sont un tas lugubre et vénéneux, où tous les noirs dragons du mal tordent leurs nœuds. L'un croit à l'enfer et m'en déclare apôtre, l'un m'appelle Antéchrist, l'autre Satan, et l'autre craindrait de me trouver le soir au coin d'un bois. L'un me tend la ciguë et l'autre me dit « bois ». J'ai démoli le Louvre et tué les otages. J'ai fait rêver au peuple on ne sait quel partage. Paris en flammes envoie à mon front sa rougeur. Je suis incendiaire, assassin, égorgeur, avare. Et j'eusse été moins sombre et moins sinistre si l'empereur m'avait voulu faire ministre. Je suis l'empoisonneur public, le meurtrier. Ainsi viennent en foule autour de moi crier toutes ces voix, jetant l'affront sans fin, sans trêve. Cependant, l'enfant dort, et comme si son rêve me disait « Sois tranquille, ô Père, et sois clément », je sens sa main presser la mienne doucement. Grand âge et bas âge mêlés. Mon âme est faite ainsi que jamais ni l'idée ni l'homme, quel qu'il soit, ne l'ont intimidé. Toujours mon cœur, qui n'a ni Bible ni Coran, dédaigna le sophiste et brava le tyran. Je suis sans épouvante étant sans convoitise. La peur ne m'éteint pas et l'honneur seul m'attise. J'ai l'ankylose altière et lourde du rocher. Il est fort malaisé de me faire marcher par désir en avant ou par crainte en arrière. Je résiste à la force et cède à la prière. Mais les biens d'ici-bas font sur moi peu d'effet, et je déclare, ami, que je suis satisfait, que mon ambition suprême est assouvie, que je me reconnais payé dans cette vie, et que les dieux cléments ont comblé tous mes vœux. Tant que sur cette terre où vraiment je ne veux ni socle olympien, ni colonne trajane, on ne m'ôtera pas le sourire de Jeanne. Chant sur le berceau. Je veille, ne crains rien. J'attends que tu t'endormes. Les anges sur ton front viendront poser leur bouche. Je ne veux pas sur toi d'un rêve ayant des formes farouches. Je veux qu'en te voyant là, ta main dans la mienne, le vent change son bruit d'orage en bruit de lyre, et que sur ton sommeil la sinistre nuit vienne sourire. Le poète est penché sur les berceaux qui tremblent, il leur parle, il leur dit tout bas de tendres choses, il est leur amoureux et ses chansons ressemblent aux roses. Il est plus pur qu'avril embaumant la pelouse, et que mai dont l'oiseau vient piller la corbeille. Sa voix est un frisson d'âme à rendre jalouse l'abeille. Il adore ses nids de soie et de dentelle. Son cœur a des gaietés dans la fraîche demeure qui font rire aux éclats avec des douceurs telles qu'on pleure. Il est le bon semeur des fraîches allégresses. Il rit, mais si les rois et leurs valets sans nombre viennent, s'il voit briller des prunelles tigresses dans l'ombre, s'il voit du Vatican, de Berlin ou de Vienne sortir un guet-apens, une horde, une Bible, il se dresse. Il n'en faut pas plus pour qu'il devienne terrible. S'il voit ce basilic Rome, ou cette araignée Ignace, ou ce vautour Bismarck faire leur crime, il gronde, il sent monter dans sa strophe indignée l'abîme. C'est dit.
plus de chansons. L'avenir qu'ils réclament, les peuples et leurs droits, les rois et leur bravade, sont comme un tourbillon de tempête où cette âme s'évade. Il accourt. Reviens, France, à ta fierté première. Délivrance. Et l'on voit cet homme qui se lève, ayant Dieu dans le cœur et dans l'œil la lumière du glaive. Et sa pensée errante, alors comme les proues dans l'onde et les drapeaux dans les noirs mêlés, est un immense char d'aurore avec des roues ailées. La cicatrice. Une croûte assez laide est sur la cicatrice. Jeanne l'arrache et saigne, et c'est là son caprice. Elle arrive, montrant son doigt presque en lambeaux. « J'ai, me dit-elle, ôté la peau de mon bobo. » Je la gronde, elle pleure, et la voyant en larmes, je deviens plat. Bon, faisons la paix, je rends les armes. Jeanne, à condition que tu me souriras. Alors la douce enfant s'est jetée en mes bras et m'a dit de son air indulgent et suprême, « Je ne me ferai plus de mal puisque je t'aime. » Et nous voilà contents, en ce tendre abandon, elle de ma clémence et moi de son pardon. Une tape. De la petite main sort une grosse tape. « Grand-père, grondez-la. Quoi, c'est vous qu'elle frappe? Vous semblez avec plus d'amour la regarder. Grondez donc. » L'aïeul dit, « Je ne puis plus gronder. » Que voulez-vous? Je n'ai gardé que le sourire. Quand on a vu Judas trahir, Néron proscrire, Satan vaincre et régner les fourbes ténébreux, et quand on a vidé son cœur profond sur eux, quand on a dépensé la sinistre colère, quand, devant les forfaits que l'Église tolère, que la chair salue et que le prêtre admet, on a rugi debout sur quelque âpre sommet. Quand sur l'invasion monstrueuse du Parthe, quand sur les noirs serments vomis par Bonaparte, quand sur l'assassinat des lois et des vertus, sur Paris sans Barbès, sur Rome sans Brutus, sur le tyran qui flotte et sur l'État qui sombre, triste, on a fait planer l'immense strophe sombre. Quand on a remué le plafond du cachot, lorsqu'on a fait sortir tout le bruit de là-haut, les imprécations, les éclairs, les huées de la caverne affreuse et sainte des nuées, lorsqu'on a, dans des jours semblables à des nuits, roulé toutes les voies du gouffre, les ennuis et les cris et les pleurs pour la France trahie, et l'ombre et Juvénal augmenté d'Isaïe, et des écroulements d'iambes furieux ainsi que des rochers de haine dans les cieux, quand on a châtié jusqu'aux morts dans leur tombe, lorsqu'on a puni l'aigle à cause des colombes et souffleté Nemrod, César, Napoléon, quand on a questionné même le Panthéon et fait trembler parfois cette haute bâtisse, quand on a fait sur terre et sous terre justice et qu'on a nettoyé de miasmes l'horizon, dame, on rentre un peu là, c'est vrai, dans sa maison. On ne se fâche pas des mouches familières, les légers coups de bec qui sortent des volières, le doux rire moqueur des nids mélodieux, tous ces petits démons et tous ces petits dieux qu'on appelle marmots et bambins vous enchantent. Même quand on les sent vous mordre, on croit qu'ils chantent. Le pardon, quel repos. Soyez Dante et Caton pour les puissants, mais non pour les petits. Va-t-on faire la grosse voix contre ce frais murmure? Va-t-on pour les moineaux endosser son armure? Bah, contre de l'aurore, est-ce qu'on se défend? Le tonnerre chez lui doit être bon enfant. Ma Jeanne, dont je suis doucement insensé, étant femme, se sent reine. Tout l'ABC des femmes, c'est d'avoir des bras blancs, d'être belle, de courber d'un regard les fronts les plus rebelles, de savoir avec rien, des bouquets, des chiffons,
un sourire, éblouir les cœurs les plus profonds, d'être à côté de l'homme ingrat, triste et morose, douce plus que l'azur, rose plus que la rose. Jeanne le sait, elle a 3 ans. C'est l'âge mûr, rien ne lui manque. Elle est la fleur de mon vieux mur, ma contemplation, mon parfum, mon ivresse, ma strophe, qui près d'elle a l'air d'une pauvresse, l'implore et reçoit d'elle un rayon. Et l'enfant sait déjà se parer d'un chapeau triomphant, de beaux souliers vermeils, d'une robe étonnante. Elle a des mouvements de mouche frissonnante. Elle est femme, montrant ses rubans bleus ouverts, et sa fraîche toilette et son âme au travers. Elle est de droit céleste et par devoir jolie, et son commencement de règne est ma folie. Jeanne était au pain sec dans le cabinet noir pour un crime quelconque et manquant au devoir. J'allais voir la proscrite en pleine forfaiture et lui glisser dans l'ombre un pot de confiture contraire aux lois. Tous ceux sur qui dans ma cité repose le salut de la société s'indignèrent, et Jeanne a dit d'une voix douce « Je ne toucherai plus mon nez avec mon pouce, je ne me ferai plus griffer par le minet. » Mais on s'est récrié « Cet enfant vous connaît, elle sait à quel point vous êtes faible et lâche, et vous voit toujours rire quand on se fâche. Pas de gouvernement possible. À chaque instant, l'ordre est troublé par vous. Le pouvoir se détend. Plus de règles. L'enfant n'a plus rien qui l'arrête. Vous démolissez tout. » Et j'ai baissé la tête et j'ai dit « Je n'ai rien à répondre à cela. J'ai tort, oui. C'est avec ces indulgences-là qu'on a toujours conduit les peuples à leur perte. Qu'on me mette au pain sec. Vous le méritez, certes, on vous y mettra. » Jeanne, alors, dans son coin noir, m'a dit tout bas, levant ses yeux si beaux à voir, pleins de l'autorité des douces créatures, « Eh bien, moi, je t'irai porter des confitures. » Chanson pour faire danser en rond les petits enfants. Grand bal sous le tamarin, on danse et l'on tambourine. Tout bas parle sans chagrin, Mathurin à Mathurine, Mathurine à Mathurin. C'est le soir, quel joyeux train. Chantons à pleine poitrine au bal plutôt qu'au lutrin. Mathurin à Mathurine, Mathurine à Mathurin. Découpé comme au burin, l'arbre au bord de l'eau marine est noir sur le ciel serein. Mathurin à Mathurine, Mathurine à Mathurin. Dans le bois rôde Isengrin, le magistère en doctrine, un moineau pillant le grain. Mathurin à Mathurine, Mathurine à Mathurin. Broutant l'herbe brin à brin, le lièvre a dans la narine l'appétit du romarin. Mathurin à Mathurine, Mathurine à Mathurin. Sous l'ormeau, le pèlerin demande à la pèlerine un baiser pour un quatrain. Mathurin à Mathurine, Mathurine à Mathurin. Derrière un pli de terrain, nous entendons la clarine du cheval d'un voiturin. Mathurin à Mathurine, Mathurine à Mathurin. Le pot cassé. Ô ciel, toute la Chine est par terre en morceaux. Ce vase pâle et doux comme un reflet des eaux, couvert d'oiseaux, de fleurs, de fruits et de mensonges, de ce vague idéal qui sort du bleu des songes, de ce vase unique, étrange, impossible, engourdi, gardant sur lui le clair de lune en plein midi, qui paraissait vivant, luisait une flamme, qui semblait presque un monstre et semblait presque une âme. Mariette, en faisant la chambre, l'a poussé du coude par mégarde et le voilà brisé. Beau vase. Sa rondeur était de rêves pleine, des bœufs d'or y broutaient des prés de porcelaine. Je l'aimais, je l'avais acheté sur les quais,
et parfois au marmot pensif, je l'expliquais. Voici l'yak, voici le singe quadrumane. Ceci, c'est un docteur, peut-être, ou bien un âne. Il dit la messe, à moins qu'il ne dise « i-on ». Ça, c'est un mandarin, qu'on nomme aussi « koan ». Il faut qu'il soit savant, puisqu'il a ce gros ventre. Attention, ceci, c'est le tigre en son antre, le hibou dans son trou, le roi dans son palais, le diable en son enfer. Vous voyez comme ils sont laids. Les monstres, c'est charmant, et les enfants le sentent. Des merveilles qui sont des bêtes les enchantent. Donc, je tenais beaucoup à ce vase, et il est mort. J'arrivai furieux, terrible, et tout d'abord, mais qui donc a fait cela? Criai-je, sombre entrée. Jeanne, alors, remarquant Mariette effarée, et voyant ma colère et voyant son effroi, m'a regardé d'un air d'ange et m'a dit « C'est moi ». Et Jeanne à Mariette a dit « Je savais bien qu'en répondant « c'est moi », papa ne dirait rien. Je n'ai pas peur de lui puisqu'il est mon grand-père. Vois-tu, papa n'a pas le temps d'être en colère. Il n'est jamais beaucoup fâché parce qu'il faut qu'il regarde les fleurs. Et quand il fait bien chaud, il nous dit « N'allez pas au grand soleil, nu-tête, et ne vous laissez pas piquer par une bête. Courez, ne tirez pas le chien par son collier. Prenez garde aux faux pas dans le grand escalier. Et ne vous cognez pas contre les coins des marbres. Jouez. » Et puis, après, il s'en va dans les arbres. Tout pardonner, c'est trop. Tout donner, c'est beaucoup. Eh bien, je donne tout et je pardonne tout aux petits. Et votre œil sévère me contemple. Toute cette clémence est de mauvais exemples. Faire de l'amnistie en chambre est périlleux. Absoudre des forfaits commis par des yeux bleus et par des doigts vermeils et purs, c'est effroyable. Si cela devenait contagieux, que diable, il faut un peu songer à la société. La férocité sied à la paternité. Le sceptre doit avoir la trique pour compagne. L'idéal, c'est un Louvre appuyé sur un bagne. Le bien doit être fait par une main de fer. Quoi? Si vous étiez Dieu, vous n'auriez pas d'enfer? Presque pas. Vous croyez que je serais bien aise de voir mes enfants cuire au fond d'une fournaise? Eh bien non. Ma foi, non. J'en fais mea culpa. Plutôt que Sabaoth, je serai grand-papa. Plus de religion alors? Comme vous dites, plus de société. Retour aux troglodytes, aux sauvages, aux gens vêtus de peau de loup. Non, retour au vrai Dieu, distinct du Dieu jaloux. Retour à la sublime innocence première. Retour à la raison, retour à la lumière. Alors vous êtes fou, grand-père? J'y consens. Tenez, messieurs les forts et messieurs les puissants, défiez-vous de moi, je manque de vengeance. Qui suis-je? Le premier venu, plein d'indulgence, préférant la jeune aube à l'hiver pluvieux? Homme ayant fait des lois, mais repentant et vieux, qui blâme quelquefois, mais qui jamais ne damne, autorité foulée aux petits pieds de Jeanne. Pas sûr de tout savoir, en doutant même un peu, toujours tenté d'offrir aux gens sans feu ni lieu un coin du toit, un coin de foyer moins sévère. Au péché qu'on honnit, qu'au forfait on révère, capable d'avouer les êtres sans aveu. Ah, ne m'élevez pas au grade de bon Dieu. Voyez-vous, je ferai toutes sortes de choses bizarres. Je rirai, j'aurai pitié des roses, des femmes, des vaincus, des faibles, des tremblants. Mes rayons seraient doux comme des cheveux blancs. J'aurais un arrosoir assez vaste pour faire naître des millions de fleurs dans toute sphère, partout et pour éteindre au loin le triste enfer. Lorsque je donnerais un ordre, il serait clair. Je cacherai le cerf au chien, flairant sa piste. Qu'un tyran pût jamais se nommer mon copiste, je ne le voudrais pas. Je dirais « joie à tous ». Mes miracles seraient ceux-ci. Les hommes doux, jamais de guerre.
aucun fléau, pas de déluge. Un croyant dans le prêtre, un juste dans le juge. Je serais bien coiffé de brouillard, étant Dieu, c'est convenable, mais je me fâcherais peu, et ne mettrais point de travers mon nuage pour un petit enfant qui ne serait pas sage. Quand j'offrirai le ciel à vous, fils de Japhet, on verrait que je sais comment le ciel est fait. Je n'annoncerai point que les nocturnes toiles laisseraient pêle-mêle un jour choir les étoiles. Parce que j'aurais peur, si je vous disais ça, de voir Newton pousser le coude à Spinoza. Je ferais à Veuillot le tour épouvantable d'inviter Jésus-Christ et Voltaire à ma table, et de faire verser mon meilleur vin, hélas, par l'ami de Lazare à l'ami de Calas. J'aurai dans mon Éden jardin à large porte un doux water-closet mystérieux, de sorte qu'on puisse au paradis mettre le syllabu. Je dirai au roi, « Roi, vous êtes des abus, disparaissez. » J'irai, clignant de la paupière, rendre aux pauvres leurs sous sans le dire à Saint-Pierre, et sournois je ferai des trous à son panier sous l'énorme tas d'or qu'il nomme son denier. Je dirais à l'abbé du Penlu, moins de zèle, vous voulez à la Vierge ajouter la pucelle? C'est cumulé, monsieur l'évêque, apaisez-vous. Un Jéhovah trouvant que le peuple à genoux ne vaut pas l'homme droit et debout, tête haute, ce serait moi. J'aurais un pardon pour la faute, mais je dirais, tâchez de rester innocent. Et je ne demanderai au prêtre non l'encens, mais la vertu. J'aurai de la raison. En somme, si j'étais le bon Dieu, je serais un bonhomme. L'Immaculée Conception. Ô Vierge Sainte conçue sans péché, prière chrétienne. L'enfant partout. Ceci se passe aux Tuileries. Plusieurs Georges, plusieurs Jeannes, plusieurs Marie. Un qui tète, un qui dort, dans l'arbre un rossignol, un grand déjà rêveur qui voudrait voir Guignol, une fille essayant ses dents dans une pomme, toute la matinée adorable de l'homme. L'aube et Polichinelle. On court, on jase, on rit, on parle à sa poupée, elle a beaucoup d'esprit, on mange des gâteaux et l'on saute à la corde. On me demande un sou pour un pauvre, j'accorde. 1 franc, merci grand-père. Et l'on retourne au jeu. Et l'on grimpe, et l'on danse, et l'on chante. Ô ciel bleu! C'est toi le cheval? Bien, tu traînes la charrette. Moi je suis le cocher, à gauche, à droite. Arrête! Jouons aux 4 coins, non, à Colin-Maillard. Leur clarté sur son banc réchauffe le vieillard. Les bouches des petits sont de murmures pleines, ils sont vermeils. Ils ont plus de fraîche haleine qu'en ont les rosiers de mai dans les ravins, et l'aurore frissonne en leurs cheveux divins. Tout cela est charmant. Tout cela est horrible. C'est le péché. Lisez nos missels, notre Bible. L'abbé Pluche, saint Paul, par Trublet annoté, Veuillot. Tout ce qui fait sur terre autorité, une conception seule est immaculée, tous les berceaux sont noirs, hors la crèche étoilée. Ce grand lit de l'abîme, Hyménée, est taché. Où l'homme dit amour, le ciel répond péché. Tout est souillure, et qui le nie est un athée. Toute femme est la honte, une seule exceptée. Ainsi ce tas d'enfants est un tas de forfaits. Oiseau qui fait ton nid, c'est le mal que tu fais. Ainsi l'ombre sourit d'une façon maligne sur la douce couvée. Ainsi le bon Dieu cligne des yeux avec le diable et dit « Prends-moi cela !» Et c'est mon crime, ô ciel, l'innocent que voilà. Ainsi ce tourbillon de lumière et de joie, l'enfance, ainsi l'essaim d'âme que nous envoie l'amour mystérieux qu'avril épanouit, ces constellations d'anges dans notre nuit, ainsi la bouche rose, ainsi la tête blonde, ainsi cette prunelle aussi claire que l'onde, ainsi ces petits pieds courant dans le gazon, cette cohue aimable emplissant l'horizon et dont le grand soleil qui rit semble être l'hôte, c'est le fourmillement monstrueux de la faute. Péché, péché,
Le mal est dans les nouveau-nés. Oh, quel sinistre affront, prêtres infortunés! Au milieu de la vaste aurore, ils sont funèbres. Derrière eux vient la chute informe des ténèbres. Dans les plis de leurs dogmes, ils ont la sombre nuit. Le couple a tort, le fruit est vil, le germe nuit. De l'enfant qui la souille, une mère est suivie. Ils sont les justifiés de ce crime, la vie. Malheur. Pas un hymen, non, pas même le leur, pas même leur autel n'est pur. Malheur, malheur. Ô femmes, sur vos fronts ils mettent d'affreux doutes, le couronnement d'une et l'outrage de toutes. Démence sont eux les désobéissants. On ne sait quel crachat se mêle à leurs encens. Oh, la profonde insulte! Ils jettent l'anathème sur l'œil qui dit « je vois », sur le cœur qui dit « j'aime », sur l'âme en fête et l'arbre en fleurs et l'aube en feu, et sur l'immense joie éternelle de Dieu criant « je suis le Père » et sans borne et sans voile, semant l'enfant sur terre et dans le ciel l'étoile. Les griffonnages de l'écolier. Charles a fait des dessins sur son livre de classe. Le thème est fatigant au point qu'étant très lasse, la plume de l'enfant n'a pu se reposer qu'en faisant ce travail énorme, improvisé dans un livre, partout, en haut, en bas, des fresques, comme on en voit au mur des alhambras mauresques, des taches d'encre ayant des aspects d'animaux, qui dévorent la phrase et qui rongent les mots, et le texte mangé viennent mordre les marges, le nez du maître flotte au milieu de ses charges. Troublant le clair-obscur du vieux latin toscan, dans la grande satire où Rome est au carcan, sur César, sur Brutus, sur les hautes mémoires, Charles a tranquillement dispersé ses grimoires. Ce chevreau, le caprice a grimpé sur les vers, le livre, c'est l'endroit, l'écolier, c'est l'envers. Sa gaieté s'est mêlée, espiègle, aux stigmates du vengeur qui voulait s'enfuir chez les Sarmates. Les barbouillages sont étranges, profonds, drus. Les monstres, les voilà perchés, l'un sur Caudru, l'autre sur Néron. L'autre égratigne un dactyle, un pâté fait son nid dans les branches du style. Un âne qui ressemble à M. Nisard brait et s'achève en hibou dans l'obscure forêt. L'encrier sur lui coule, et la tête inondée de cette pluie, il tient dans sa patte un spondé. Partout la main du rêve a tracé le dessin, et c'est ainsi qu'au gré de l'écolier, l'essaim des griffonnages, horde hostile aux belles lettres, s'est envolé parmi les sombres hexamètres. Jeu, songe, on ne sait quoi d'enfantin, s'enlaçant au poème, lui donne un ineffable accent, commente le chef-d'œuvre, et l'on sent l'harmonie d'une naïveté complétant un génie. C'est un géant ayant sur l'épaule un marmot. Charles invente une fleur qui fait sortir d'un mot ou lâche un farfadet ailé dans la broussaille, du rythme effarouché qui s'écarte et tressaille. Un rond couvre une page, est-ce un dôme, est-ce un œuf? Une belette en sort qui peut-être est un bœuf. Le gribouillage règne et sur chaque vers posent les végétations de la métamorphose. Charles a sur ce latin fait pousser un hallier. Grâce à lui, ce vieux texte est un lieu singulier, où le hasard, l'ennui, le lasis, la rature dressent au second plan leur vague architecture. Son encre a fait la nuit sur le livre étoilé, et pourtant, par instant, ce noir réseau brouillé, à travers ses rameaux, ses porches, ses pilastres, laisse passer l'idée et laisse voir les astres. C'est de cette façon que Charles a travaillé au dur chef-d'œuvre antique, et qu'au bronze rouillé, il a plaqué le lierre et dérangé la masse du masque énorme avec une folle grimace. Il s'est bien amusé. Quel bonheur d'écolier! Traiter un fier génie en monstre familier, être avec ce lion comme avec un caniche, au pédant, groupe triste et laid, faire une niche, rendre agréable aux yeux, réjouissant, malin, un livre estampillé par Monsieur de Lalain. Gai, bondir à pieds joints par-dessus un poème. Charles est très satisfait de son œuvre, et lui-même,
L'oiseau voit le miroir et ne voit pas la glu, il s'admire. Un guetteur survient, homme absolu. Dans son œil terne, lui, le pince-homme insalubre, sa lèvre au coin baissé porte en son pli lugubre le rudiment, la loi, le refus des congés et l'auguste fureur des textes outragés. L'enfance veut des fleurs, on lui donne la roche. Hélas, c'est le censeur du collège. Il approche, jette au livre un regard funeste et dit au teint « Fort bien, vous copierez 1000 vers ce matin pour manque de respect à vos livres d'études. » Et ce geôlier s'en va, laissant là ce latude. Or, c'est précisément la récréation. Être à 9 ans Tantale, Encelade, Ixion, voir autrui jouer, être un banni qu'on accepte, tourner du châtiment la manivelle inepte, soupirer sous l'ennui devant les cieux ouverts, et sous cette montagne affreuse 1000 vers. Charles sanglote et dit « Ne pas jouer au bar, copier du latin, je suis chez les barbares. » C'est midi, le moment où sur l'herbe on s'assied, l'heure sainte où l'on doit sauter à cloche-pied. L'air est chaud, les taillis sont verts, et la fauvette s'y débarbouille, ayant la source pour cuvette. La cigale est là-bas, qui chante dans le blé. L'enfant a droit au chant. Charles songe accablé, devant le livre, hélas, tout noirci par ses crimes. Il croit confusément ouïr gronder les rimes d'un boileau qui s'entr'ouvre et bâille à ses côtés. Tous ces bouquins lui font l'effet d'être irrité. Aucun remords pourtant. Il a la tête haute. Ne sentant pas de honte, il ne voit pas de faute. Suis-je donc en prison? Suis-je donc le vassal de Noël, lâchement aggravé par Chapsal? Qu'est-ce donc que j'ai fait? Triste, il voit passer l'heure de la joie. Il est seul. Tout l'abandonne et il pleure. Il regarde éperdu sa feuille de papier. 1000 vers, copiés, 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 copiés. Ô pédant, c'est là ce que tu tires du bois, où l'on entend la flûte des satyres tirant dans le sourcil sitôt qu'on te répond, se fronce comme l'onde aux arches d'un vieux pont. L'enfance a dès longtemps inventé dans sa rage la charrue à 3 socs pour ce dur labourage. Allons, dit-il, trichons les pions déloyaux. Et, farouche, il saisit sa plume à 3 tuyaux. Soudain du livre immense, une ombre, une âme, un homme sort et dit « Ne crains rien, mon enfant, je me nomme Juvénal. Je suis bon, je ne fais peur qu'aux grands. » Charles lève ses yeux pleins de pleurs transparents et dit « Je n'ai pas peur. » L'homme, pareil au marbre, reprend, tandis qu'au loin on entend sous les arbres jouer les écoliers, gais et de bonne foi. Enfant, je fus jadis exilé comme toi. Pour avoir comme toi barbouillé des figures, comme toi les pédants, j'ai fâché les augures. Élève de Geoffrey, que jalouse Massin, voyons ton livre. Il dit et regarde un dessin. Qui n'a pas trop de queue et pas beaucoup de tête. Qu'est-ce que c'est que ça? Monsieur, c'est une bête? Ah, tu mets dans mes vers des bêtes. Après tout, pourquoi pas, puisque Dieu, qui dans l'ombre est debout, en met dans les grands bois et dans les mers sacrées. Il tourne une page, il tourne une autre page et se penche. Tu crées. Qu'est-ce ceci? Ça m'a l'air fort beau, quoique tortu. Monsieur, c'est un bonhomme? Un bonhomme, dis-tu? Eh bien, il en manquait justement un. Mon livre est rempli de méchants. Voir un bonhomme vivre parmi tous ces gens-là me plaît. César Bouffy, rangez-vous. Ce bonhomme est Dieu. Merci, mon fils. Et d'un doigt souverain, le voilà qui feuillette Nisard, l'âne, le nez du maître, la belette, qui peut-être est un bœuf, les dragons, les griffons, les pâtés d'encre ailés mêlés au vert profond. Toute cette gaieté sur son courroux éparse, et Juvénal s'écrie ébloui. C'est très farce. Ainsi la grande sœur et la petite sœur, ces 2 âmes sont là, jasant, et le censeur, obscur comme minuit et froid comme décembre,
serait bien étonné s'il entrait dans la chambre de voir sous le plafond du collège étouffant le vieux poète rire avec le doux enfant.